Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Rongchek English High School along thanbang kadure ajok prapjin pen thanbang nangji pu kachiningri pon. West Karbi Anglong District Socheng Constituency keparlo Rongchek ME High School along lo thanbang kadure ajok prapjin pen akimi thanbang nangtoi nangji pura Rongchek English High School headmaster pen chiningri pon. Rongchek English High School lake non pen le kedo kali, 1990 aningkan pensi bangso school ingpu ponlo. Bonta pini arni anta bangso school aphan kepangkrevi ajok asarnung anta prithang anpen. Osomar atum kangniji a-bench anta ave. Inghap khirki lahai sitame avepin lapen tomon arve kejang ahut osomar atum pen kedora phere meme an. Lake rat si thekpronglo. Bonta school along SMC Vice President lake KAAC along kedodunbom local MAC Headsing Rongphar si arpu dengponbomlo. Bonta school along kopima kenangji lake thekdun longledet asonsi mandet. Lapen school chowkidar tame chiklo jonthom bak dolo kevangve osomar atum aphan kapajunji alang pusitame ave. Lasi prapjin pen nanglangpon nangji puta chiningri pon. Doctor Tuliram Ronghang kaningjepon quality educations pu kepuponver along tin amei along ta lapuson helo ma quality educations ke puta havar arat atum ningjepon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Tap sap sap loi ko kani. Oh, hai tap sap loi. Kue plang, kue plang ni. Kue plang. Ata, cek penjok lah. Mahjong headmaster ta thanpon, si kesung alam dam thanpon pore dak ke do, kami nejor mate kethenei nei kesung abang si thanpon nangkokpo, si mahjong nangtum sa thekpon longlo, school hem condition abang, dorja ave, khirki ave, lapen asarnung pusitame parikha nangle pulote ave, ingjangpo osomar atum class kedo tame ahok ave, badu thekthedetlo ave changlok, lapuson lo, lapen kejun alang sitame dak ave, nangtum ta thekpon longlo, atengki abang kedo sitame alang abang ke nahok sitame kevangji atovar ave, lasonsi dak, amat non pu arni so apor abang ke osomar atum nangkelang-ikpo. Adong kethe ketha si lang sok nangji. Nangtum alai ta tengki theklong langbom si ni bikok na. Lasi ta nangtum aphan abang ke kesung kedung lo. Lapen ke aphan abang sumang ta dak mahjong headmaster ta thanponlo, si vacant do-o pulo. Lasi laso vacant abang ta, vacancy abang ta keplengji aphan abang si, nelitum arpu kedo atum aphan sitame itum choningri bomlo. Kami non an sitame longponpelang. Lake thanpon nangji abangke a-class do-o. Lasi prapjin pen lahai a-post tame keplangji aphan si itum choningridun parlo. Lalo, lapen abangke boundary wall ke kuta ave. Itum lamtang la danglong program sitame memorandum pidunlo sitame non thang reply ta longlelang. So, thanglo. Sara sa kesung isi pen isi ke thanpon le doji sitame, min min kesung ke building abang akimi nangpi nangpo. Lapen lahelo dak atum sitame non repairing, prapjin pen repairing sitame nangpi nangpo. Lahai le itum school along abang kesung nai abangke. Pen kejun alang abang prapjin pen nangpi nangji lapen guardian facilities tame avedak, guardian tame nangpipon ante itum me-oji pusi choningridun parpiklang. Neli tangke kechang pangtung ke choningri ke lapuson ke staff abangke prapjin pen la vacant abang nangkeplengpi asonte nelitum osomar sitame ansose kachingthurponji, kachingthurponji aphan avarsai doji pusi neli thepon, ansi lahai vacancy post ta nangkeplengpi asonte. Si prapjin pen education EM sir choningri pa lahai post abang fill up thai nangpo pusi choningri pa. Nang men nang ha? Neli men ke Moniram Teron, neli high school staff. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.